Mna feeling grounded as I stand and stare at these walls. All I see is darkness. My soul screams into this abyss, screams in search for my internal peace. I scream standing at the center of the universe, addressing a crowd of gods and goddesses. I am pleading, pleading for life. I am pleading, pleading for light. I am pleading in hopes to ease this pain. Umoya afika kuYesu nakum unokuvela nje qha awunandawo yokuhlala phantsi athela intlungu imboni engaboni iinkophe zibamba iinyembezi amehlasela inkungu ndiguqade iinzwane ezingavakali bengathanamilenze ndicenga umoya ngamakhandlela igwada nempepho yamawele nhlambululina nesaphethe igazi ngozinikele emanzini umlambusele la mazwi kukulanda umoya kanotatalo wavuma ukufa athi ke entlombeni ubunzima becamagu zangabumele ukufa lelinqanaba lobomi uzawuqala ukonwaba xa loo nyani uyamkele umntu uyathandabuzeka umdalwa walikinuna amandlulailwane ukuze ulwande suluwele ukuzinikela komphefumlo wakho kwintombi enintlize ngenagqibo ukuhluleka ukuphuma zingene nzulu iinzipho nam ndike ndafika kulo mlanjana wothando owenza wophuke de ube nesibindi sokuhambela inkanyamba uzinikele ngempilo ndifunda uba nomondo okhokho benqamla iziqhamo ngenjongo zokuqonda okunesongo nongatyiwayo okwam ukusindwa kuphungula kuzekelela kumanzi angangenwayo le miqolo ziimpendulo zemithandazo yangiphela phakathi kwentaba enganyukwayo lo moya womeleza iinyanga ezintandathu kukulahleka enzulwini yehlathi elinyamakazi ezingazingelwayo apho ndihamba khona amanzi ayandibiza ithi le mboni mandisondele esizibeni enzulwini ebusuku umkhulu uyandidinga kodwa mna ndizibona elwandle ndizibona komkhulu ndosula iinyembezi zenkosazana iinkungu ziluwa ndim ingathi lo mkhonto uyandibinza kodwa mna ndizibona elwandle ndizibona komkhulu ndosula iinyembezi zenkosazana iintlungu ziluwa ndim ingathi lo mkhonto uyandibinza. Ndizibona komkhulu iintlungu ziluwa ndim ingathi lo mkhonto uyandibinza.